sakti amoso tanpa nama. Nama moso nomer 3 anjing pelacak amoso kocèng mèlèr. 9-11 Raja Teror amoso Bintang Kejora. 14 nomer 15, 14-0 nomer 15 Hajar Bos Bintang Boneka. 17-19 Bintang Kirana amoso Kocor Balap, 21 amoso nomer 23, 21-0 23 Kalajengking. Tiga, dua, satu, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, full. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomer 2, Anak Sakti Ghâbây Raja Sahid Pademawu Pamekasan. Semakin nomer 6, amoso nomer 8, nomer 6, Anjing Pelacak Ghâbây Munir. Bâdâ Moging Bârâ' asal Lèmpang Mèra. Amoso nomer 8, Kocèng Mèlèr Ghâbây Ramli Pademawu Pamekasan. Bâdâ Moging Tèmor asal Lèmpang Potè. 5 menit dimulai dari sekarang. Itu main toju-toju dulu sih. Ada sehat, alhamdulillah, Raja Koci. Aduh, ini saya pasti harus sangka melolo mon ke Koci. So. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomer 6 Anjing Pelacak Ghâbây Munir Pamekasan. Semakin nomer 9 amoso nomer 11 Bapak Budi. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomer 9 Raja Teror Ghâbây Alvin Pademawu Pamekasan. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomer 15 Hajar Bos Bintang Boneka Ghâbây Tasya Pamekasan. Lima, empat, tiga, col. Menang ini, Mas. Mas, ini menang, Kak. Kak, menang ini. Menang, Mas, ini, Mas. Menang, Mas. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomer 19 Kocor Balap Ghâbây Tomiri Pamekasan. Semakin nomer 21, amoso nomer 23, nomer 21-0, amoso. Anjing pelacak. Iyâ, torè. Pas abit-abit Kak Munir, ta' dâ' iyâ la mennang. Sampè' dâ' iyâ dâ' nomor sara. Ya, siap, è bingkang nèka nomor 10, moso nomor 12, full B golongan menang. Full B golongan menang. Nomor 10, moso nomor 12, nomor 10 Tuan Muda Gatun Haji Herman, amoso nomor 12 Kanjeng Mami. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 5 Anjing Pelacak Gatun Munir Pamekasan. Samangkèn nomor 10, moso nomor 12, nomor 10 Tuan Muda Gatun Haji Herman Putu Muking Bara Salèmpang Mèra. Amoso nomor 12 Kanjeng Mami Gatun Aisyah Putu Muking Timur asal. 16 Kalajengking. Penonton. Ta' langkong penonton sè tomor, ghi. Full, baju keluar. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 16 Kalajengking Gatun Encang Pademawu Pamekasan. Samangkèn full J pertama. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4, 3, 2, full. Mon sè soghi la ghâbâyâ nèka, Gun. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 13 Lek-Kolek Gatun Taib Pademawu Pamekasan. Dan menang full J terakhir. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 24 Hajar Bos, Gatun Haji Alfa Pademawu Pamekasan.